Zoo nkauj tag kev li no, txawj kawg kiag tij laug tus no. Ib pliag kuv mam coj nej los mus nrog tij laug Nplooj Yaj tham me ntsis me ntsis, seb cov noob nyuj no yog los qhov twg los tiag tiag. Tij laug yeej wb tham ua hnub ua hmo ua tshais tas li. Tab kuv tsis nco zoo lawm, ib pliag mam nrog tij laug tham na cov phooj ywg. Yog li nej cov phooj cov ywg soj qab saib tau li, kuv coj nej sawv daws los mus saib tij laug Nplooj Yaj ob tug me nyuam nyuj sib nraus nyob rau sab nram no na cov phooj ywg sawv daws na. Yog li nej cov phooj cov ywg soj qab saib tau li tau kuv coj nej mus kom saib kom ntxaws ntxaws na cov phooj ywg. Tus no los kuj sis lias yog tus nyuj xob laim dawb twg ze no, yog tus nyuj loj tus me nyuam na cov phooj ywg. Ko tw ces dawb paug li leej txiv kiag thiab. Cov no yog cov xeeb ntxwv ntawm tus nyuj xob laim laus, yog nyob rau xyoo 2008, thaum Vwm Yaj tseem thaij thaij cov nyuj sib nraus Vwm Yaj thaij ua ntu zus los mus na cov phooj ywg sawv daws. Tus no yog loj thiab siab thiab ntev dua leej txiv yom, tij no yom. Yog no mas ua qhov muag tas npluaj rau tod xwb lauj yom. Nco kawg. Es xob laim Looj Thawb na koj muab mus rau qhov twg na? Ces yog yuav coj mus cais maum lawm. Yog no thiab yog tod koom ib leej txiv tab sis tsis sib haum kiag li. Yog no lub qhov muag ces txhwj nyos rau yog tod. Hnub no tuaj txog nyob rau ntawm tij laug Nom Tooj thiab niam tij nkawd lub zaj zeeg tsev uas yog qhov chaw tu nyuj na cov phooj ywg. Tus ko ces yim zoo tiag tiag li yom. Yim pob ntseg muaj tas yog. Plaub pob ntseg zoo tiag tiag. Tiag yim pob pliaj tsis hais qhov tias tsis tim yim pob pliaj li os. Koj yog npawg Xyooj Lauj nyob teb chaws Fab Kis tus nyuj es tus nyuj tshaj li tus nyuj na av na. Yim pob pliaj poob qis npaum koj tus no tab sis yog nrau ces tsaws haib li haib xwb. Ces tus no koj yog npaj coj mus cais maum yom. Kav tsij cia kom loj thiab cais tau me nyuam tso mas. Los hais noob nyuj zoo mas laj nrhiav tau li tij no. Nco kawg. Tus no thiab tus me nyuam dub dub puas tas kuv xub thaij txawj tas siab lawm cov phooj ywg. Tij laug nkawd muab tuav hlua nrau xa rau kuv saib, nyiam sib nrau thiab txawj tas kev li. Coj nej mus saib. Los nag kawg nkaus li thiab. Tuaj puag pem chaw lwm tuaj mas tiv nag qawv tuaj xwb. Tsis yooj yim kiag no, hmo mus thaij nyuj ib hnub los tiv nag qawv. Nyob zoo niam tij. Tsis ua cas niam tij. Tiv nag qawv tuaj thaij nyuj, tsis yooj yim kiag li na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tus nej pom ntawm no yog tus nyuj kauv nplam, cov noob nyuj kauv nplam na, uas yog Thaub Txoj Neeb Yaj nyob rau ntawm lub zos Noom Xoom Hoob no yuav ntawm Thaub Npliaj Txoov nkawd. Tus no yuav thaum me me xwb, yog ib tug nqi siab kawg nkaus los lawm na. Yog tab tom muaj li thaj tsam 5 xyoos ntau nce mus rau li 6 xyoo yom. 5 xyoos ntau los, pab mas li ntawd yom. Zoo nkauj kawg nkaus li. Pom daim duab mas zoo nkauj tag tag li, tuaj pom tus nyuj los yeej zoo nkauj npaum li daim duab tiag tiag. Tsis paub hais tias seb ho Mus deb puas nrau li cas thiab na? Mus deb nrau kawg thiab os. Tsis tau swb li puas yog? Yeej kwv muaj ceem kawg li thiab os npawg. Zoo nkauj kawg nkaus li. Thaum txoj no nkawd tsis nyob lawm ces thaum tsis laib los pub rau nej sawv daws pom tias lub cev nyuj zoo li cas. Zoo nkauj kawg kiag. Yog cas tsis ntsib cov tsev thau saib lauj. Xav pom tseeb. Hais nej cov phooj cov ywg sawv daws tuaj saib cov nyuj nyob rau hauv Vias Cas hauv cheeb tsam yog Noom Xoom Hoob hauv no. Lawv peb cov kwv tij Hmoob cov tswv nyuj lawv tsis nyob yim puas ces tsuas thaij pom pom no nej saib xwb lauj. Es nej lam saib ho txhob xav li cas na cov phooj ywg sawv daws na. Coj nej mus saib phooj ywg Kos Muas thiab tij laug Nyiaj Tub Yaj nkawd tus nyuj kiaub muas nyob rau sab Moos Cab nram ntej ub kuv twb tau thaij me ntsis video los rau nej sawv daws saib lawm. Nyob rau sab rov sab tom no na. Nkawd niaj no nrau puas nyiam sib nrau lawm? Yeej nrau tas zog li thiab yog? Kub ntev tshaj plaws lawm. Thaum lub 10 hli ntuj xyoo tas no, lub 9 hli lub 10 hli ntawd, txiv ntxawm wb mus saib nyob rau Moos Cab, kub tseem tsis tau ntev, kub tseem tsis tau los npaum li no na. Kub tsis tau tshoom li no yom. Xyoo no los, xyoo no kiag tus nyuj nyob rau ntawm Nyiaj Tub nkawd no tus nyuj cas ua nyuj daj tsawv lawm na, rog lawm ua daj tsawv. Thaum nyob rau sab pem Moos Cab yog ib tug nyuj dub dub xwb. Loj kawg. Tsis paub tias los nyob rau sab Vias Cas no nrau zoo li cas lawm. Thaij xua me ntsis me ntsis no rau nej saib xwb. Cov tswv tsis nyob ces tsuas thaij pom no rau nej saib xwb na cov phooj ywg sawv daws. Lam saib nawb. Xab niaj lwm zaus yog nej nyiam tso rau li cas yog sau ntaub sau ntawv noog tau, nyiam tshaj cov xws li yog tij laug Nyiaj Tub lawv lawm, kuv mam rov qab los mus thaij, los teem tij laug Nyiaj Tub lawv pub cov nyuj rau nej sawv daws saib, thau cov nyuj thaij zoo zoo rau nej saib na cov phooj ywg sawv daws na.